no indo anido jiloje ba ya amon de tanta me bo kwedo na blo ele timba edo nukula lobodo de hoe obono khoda daime bono do wa gwalo nu mi anasi yi gbenu me mon koton le a maudo gbeto kunde ji ba ya me ko yonu bi bloba nu bi vade wo ba ya amodo me na si ku gwalo nu mele me na si ku kun gbeto gale ba we okwa ba lo rasanta de nwenu mi mende bo anako de ba kunu na sele gbetue na hanu do mesere si we mata fatonu kun do pogo kametene goblo acte chapitre 16 verset 9 et Yolando dameo maude nous de khla Paul et mon Macédoine nous do podote pour vosani ba de vosani wedo quelqu'un wa Macédoine wa do alo mi wenwe amadonu mimo ahon betuo edo aliane uno gbamitomado aliao vie mi fwe na budo mi ele tantame o zame edo na de ndekhle mi o minamo ene ore na golo nu mi o minado akpakpa do mi de me o ronlonpo do bona siku go alonu medo vesewele onu mimo eno go alonu me eno siku wa nu dagbe eno siku de afo dagbe gbemeno ayon de suwenwe asiku wa do gbe sisome do bona go alonu gbeto do vesewele me agboko pere wenwe anasiku go alonu ye do ndende me do nu mimo eno do jiroje ba ya amon nwedo na wawe eno sogbe na lobonomblo no azoe mi na wa mi no hona lobono tan simeo mi na no de mi ndeo tegbe ndebu na dio nu mi o imbue mi na si egbe o ero na akla mi temiton dagbe me fie mi ba lobona ido gbeza mi to me o ai hongbe tegbe mi na ba gbeto mi na go alo na le mi na ba me na go alo nu mi dele o do yo na no ai me no go alo nu me de vole we jiroje bona timen mi sansan ti o wa yido o sie yi mi simba mi no na gbeto le o e wa yan lo mi no gonu yele no ma fliwe nde dagbe tuwe e wa bulado alo ya na gonu medo hudo ton egbe alo ya na do medo hudo me egbe dagbe tuwe na bulado nu mon koton hudo ba ko tuwan mano wo zindo e chechecho lobodo kulen gamba we lobodo logoto ba nu gbe tuwe o alo e gonu mere fo kwede egbe o e na hunhon gegenu e so ma u de su igbe na lomo na commenter le blanda zive no yiwe fando gbesi sama do bona ze yiro brase yiro akunoto do mena vule mere vole gan do mena golon mere vole dondo gbesi sama lo bodo yiwe like lo partager ame abaro ni senu bole nkoton egbere wa bonde kwade nu ora santasi panjo by hongbe tegbe anamo nu gbole nkoton le ko de ko le nkoton le po Jésus sin comme mi hodede ami